Ivaaqqami niviarsiarannguup 23-nik ukiullip annertuumillu innarluuteqartuusup sapaatip akunnerata siuliani nukappiaqqamik erneriataarnera Qaqortumi innuttaasunit Campus Kujallermilu aalassassimaarutigineqarpoq. Aamma INI-p soorunami oqaluuserivaa pisoq imaannaanngeqigami. Alianartigut tupannartigillunilu. Inuit naapitagut nunaqqatiminni kina nersualaarusunneraat aperinikuuagut, ilanngutassiarlu taanna Qanoruup naalernerani takusaqarfigiumaarlutigu. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Una timmisartuaraq inuttaqanngitsoq, tassa droneq 5 meterisut takitigisoq Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuata eqqaaniit Kapisilinnut nakorsaatinik pajunniarluni misiliilluni ullaap tungaa aallartinneqarpoq. Siunissami nakorsaatinik aaversinnikkulluunniit misissugassanik assartuutitut takorluugaavoq. Ullunilu makkunani misilittarneqaleruttorpoq. Det her, det er så pakken med medicin, som vi skal have til, eller til Kapisillit. Aajuna nammattagaq nakorsaatinik imalik Kapisilinnukaassassaq. Uunga ililaassavara parnaarlugulu, taava tassa piareerpoq. Una droneq Tuulimmik ateqarniartussaagaluaq Tuuliimik kukkunikkut atserneqarsimasoq Nuummiit Kapisililiarnissaminut piareerpoq. Vi er meget spændt på, at den skal ud og flyve. Ingerlaarnissaanut pissangaqaagut. Dronilli timminissaanut sillimaniarnikkut assigiinngitsunik piumasaqaateqarmat Nuummi mittarfik suleqatigiiffaarillugu qangattartinniarneqarpoq. Qangattangajakkaluaanaq aamma unitsinneqarpoq. Nalunaaqutarli 11.40 qangattaanaqaaq. Når vi står med meget, meget syge folk, så nogle gange Napparsimasorujussuarnik sullissaqartilluta ilaanni nalilersuilluartariaqalersarpugut. Ilumut nakorsiaq angallatissavarput. Imaluunniit aavinneriarlugu akissutissat pissarsiarisinnaavagut. Tassaniluuna drone iluaqutigisussaagipput. Nunattali silaa peqqarniisinnaasaqaaq. Tuuliilli aamik misissugassamik nassiussinermi imaluunniit iisartakkanik assartuutitut ernumananngitsoq Jesper Olesen nassuiaavoq. Der er ingen problemer i at transportere. Taakkoqqissaat dronemik assartorneqarsinnaalluarput. Aaviinikkut misissugassaappata poortorluarsinnaavagut, taamaaliornikkut Kalaallit Nunaata issersua akornutiginagu angallanneqarsinnaapput. Kan vi få en status på, hvor langt vi er? Jamen altså, lige nu, der er vi et sted ude i fjorden, nordøstgående retning, ud mod Drone Kapisilinnut ingerlaarlualeruttortoq takusinnaavarput. Drone taanna peqqinnissaqarfiup Falcki suleqatigalugu misiligaleruttorpaa. Jesper Olesenip oqarnera malillugu assersuutigalugu Upernavimmi nunaqarfeqqortuumi iluaqutigineqarsinnaalluarpoq. Nunatsinnullumi naleqquttoq Falckimi ineriartortitsinermut pisortap oqaatigaa. Vi har en drone, der kan flyve. Drone Kalaallit Nunaanni isorartuumi timmisinnaavoq, silarluttumilu aamma Issittumi angalasinnaalluni. Nunaqarfinnukartinneqarsinnaavoq, assersuutigalugu maani Nuup eqqaanut Kapisilliartinneqarsinnaalluni. Aajunalumi drone Nuummiit aallarnerminiit nalunaaquttap akunnera ataaseq qaangiuttoq Kapisilinnut mittoq. Kapisilimmiunillu arajutsineqanngilaq. Takusarput alutornaqaaq. Aatsaat taamaattumik takugatta. Nunatsinni dronemik misileraaneq iluatsissappat taamatullu atorneqarnissamisut atorneqalissappat Kapisilimmiup iluaqutaanissaa takorloorluarsinnaavaa. Tassa iluassaqaaq siunissami atulissagunikku taanna. Droneerannguaq timmisartuaraq. Tassa ajorunanngilaq. Iluaqutaassaqaaq. Droni nalunaaquttat akunnerini arfinilinni timmisinnaavoq 400 kilometerisut isorartussusilimmut timmisinnaalluni, kiisalu 5 kiilunik angallassasaminik usisinnaalluni. Sekundimut 23-mut sukkassusilimmi 20-nilu Issittumi timmisinnaasutut misiligarneqarnikuuvoq. Taakkuinnaanngillalli dronimi taanna siallersumi apisumilu aamma ingerlasinnaavoq. Maanna qulequtarisatsinnut annertuumik innarluuteqartut ulloq unnuarlu angerlarsimaffianni Ivaaqqami najugaqartut ilaata sianigineqarnani naartusimanera tallimanngormallu erninera Qaqortumi aamma uani Campus Kujallermi oqaluuserineqaqaaq. Taamaattoqarsinnaanerami tupigusuutigineqarpoq. Campus Kujallermi ilinniartut tupigusupput. Ja, tupinnaq malugineqarsimannginnamillu ernillu. Oqaluuserineqaqaaq tusarsaavoq. Aamma inuup soorunami oqaluuserivaa pisoq imaannaanngeqigami. Alianartigut tupannartigillunilu. Tupinnaqaaq. Tassa uanninngaanniit tujorminaqaaq soorlu utoqqaalluani sulisarnikuulluni, tamakkuninnga suliaqartarnikuulluta ersinaqaaq. Ingammik naartunerata arajutsineqarsimanera tupigusuutigineqarpoq. Taannartaa uanga paasisinnaanngilara soorlukiaq ulaarnaartigama aaqqissaarsimassagama tupinnarpoq paasineqarsimanngitsoq. Tassami ila maluginiarneqartussaasimassagaluarpoq. Oqalliiseqarnera nuannerpallaanngilaq. Tassami qanoruna. Atornerluineq taanna nalilerpara. Taamaammat annertuumik innarluuteqartut angerlarsimaffiani Ivaaqqami najugaqartut ilaata arnap inuusuttup 23-nik ukiullip ulloq unnuarlu paaqutarineqartup qanoq ililluni naartulersimanera paasineqapallassasoq Campus Kujallermi ilinniartut neriuutigaat. Ja, tassa paasisariaqarpoq kiap taama piliarisimaneraa taavalu susoqassanersoq. Kisianni soorunami apeqqutaasoq qanoq pisoqarsimanersoq. Uagummi naliliisinnaanngilagut susoqarsimanersoq. Misissuerluarnissaat taavalu sulisumik aamma nakkutigineqarneri iluamik ingerlanersut. Arnap annertuumik innarluutillip sianigineqarani naartusimanerani sumiginnaasoqarsimasoq misissuinerlu pereerpat kinguneqartitsinissaq qiviarneqassasoq Isumaginninnermut Aqutsisoqarfimmi pisortap Helena Berthelsenip KNR-imut ippassaq oqaatigaa. Nutaarsiassat naatsut maanna takusaqarfigissavagut. Qaqortumi angut 61-inik ukiulik Laban Christoffersen kingullermik marlunngormat takuneqartoq ulluni marlunni ujaarineqareersorlu ujaarineqarnera unitsinneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit KNR-imut ilisimatitsipput. Angutip ujaarineqarnerani qulimiguulik saarimi atorneqartartoq politiit qimmiat ATV-t qatserisartut angallallu atorneqarput. Ujaasinerli maanna unitsinneqarpoq. Ujaasiffiginikuusagut marloriarlugit angallavigigaluarpagut ujaarisarpulli nassaarinngilarput, Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Jens Rønberg oqarpoq. Laban Christoffersenimut paasissutissanik nutaanik politiinut saaffiginnissuteqartoqarpat ujaasineq aallarteqqinneqassasoq politiit ilanngullugu ilisimatitsissutigaat. Angut 53-inik ukiulik Tasiilameersoq inooqatigisaminut peqqarniitsumik 2021-mi februarimi persuttaasimasoq Nunatta Eqqartuussivianit killiligaanngitsumik septembarip arfernanni pineqaatissinneqarpoq. Killiligaanngitsumillu pineqaatissinneqarnera peqqutissaqarpoq. Angutip pineqartup inooqatigisimasani niaquatigut timaatigullu naneruuserfimmik arlaleriarluni annersarsimavaa, arnarlu persuttagaa arlalitsigut ajoqusersimavoq, ilaatigut najungasumigut, ulussami saarngatigut assamigullu napisimalluni. Tamanna pivoq siornatigut pineqaatissinneqarnermini sapaatit akunnialunnguit iperagaanermi kingorna. Angummi siornatigut toqutsisimanini pinngitsaaliillunilu arnerisimanini pineqaatissinneqaatigisareerpai. Angullu allanik ulorianartorsiortitsiuartarmat killiligaanngitsumik pineqaatissinneqarnera naammagisimaarlugu suliami unnerluussisup Gutti Harrisonip tusagassiorfinnut nalunaarummini oqaatigaa. Nunatsinni imminut toquttarneq pinaveersaartitsigu tamatta iliuuseqarta. Taama ilaatigut oqariartuuteqarlutik tarnip pissusiinik ilisimasallit arlaqartut Nuummi Sassuma Arnaata saavani ualisoq nalunaaqutaq tallimanut qiteqquttoq nipaallisimaaqatigiissitsipput. Inuit kisimiinngitsutut misiginissaat inuillu nipaallisimaarnermi peqatigiinnerminni nukissaqarnerulernissaat neriuuteqalernissaallu ima nipaallisimaaqatigiinnerup ilaatigut siunertaraa. Nunarsuarmi imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu nunat tamalaat peqqinnissamut suliniaqatigiiffissuat WHO aqagu septembarip qulingani ullorititaqassaaq. Tassunga atatillugu Nuummi tarnip pissusiinik ilisimasallit arlariit maani Nuummi Sassumap Arnaata saavani nipaallisimaaqatigiinneq aaqqissuuppaat. Taakkumi ataatsimoortarnerminni imminut toquttarnerup pinaveersaartinnissaa ilaatigut eqqartortarsimavaat. Taama aaqqissueqataasoq Inuk Boorup Bang oqarpoq. Sassuma Arnaata eqqaaniippugut pissutigalugu oqaluttuatoqqatsinninngaanniit oqariartuutit imaattoq. Ullumikkumut aamma saatsinneqarsinnaasut immata. Tassalu imaappoq, inuuneq qanoruna salikkutsigut inuuneq perlaajarutsigu soorlu Sassuma Arnaata nujarsut eqqarsaatigalugit taava qanoruna uagut alloriaqqissinnaasugut. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqaraanni imaluunniit kisimiittutut misigisimagaanni Tusaannga maanna sianerfigineqarsinnaavoq imaluunniit SMS-erfigineqarsinnaalluni. Tusaannga 801180-imut unnuaru sisamap tungaanut sianerfigineqarsinnaavoq imaluunniit 1899-imut SMS-erfigineqarsinnaalluni. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Unami angut tassa Karl Petersen Avannaani Aappilattumeersoq tassaalerpoq KANUNUPE-p siulittaasua. Kalaallit Nunaannimi nunaqarfiit peqatigiiffianni siulittaasoq Ove Villadsen tunuarniuteqarmat peqatigiiffik siulittaasussamik nutaamik ippassaq qinersivoq. Karl Petersenilu siulittaasunngorluni. KANUNUPE taama tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Siulittaasumut qinersisoqarmat Karl Petersen 15-inik taaneqarluni siulittaasunngorpoq, Regina N. Bidstrup arfineq-marlunnik taaneqarluni. Siulersuisut sinneri allannguuteqanngitsut KANUNUPE-p ilanngullugu nalunaarutigaa. Nunaqarfinnut tunngasuniit nunanut allanut saaginnariarta. Tuluit Nunaanni Dronning Elizabeth ippassaq toquvoq. Toquneratalu kingorna nunani tamalaani eqqaaniarneqarpoq kunnginngortorlu Charles ullumi aamma oqalugiarluni. Tuluit dronningiata Elizabethip ippassaq toqquiata eqqaani tassa aassarsiorfigisimasaani Balmoralimi naasortaliiartortut imaaginnavipput. Kunngikkormiuttaaq illussaarsuanut Buckingham Palace-imut inuusukaaniit utoqqasaanerusunut naasortaliiartorput. So she was literally, like, she's an iconic woman. Arnaavoq nalleruminaatsoq, soorlu inuiaqatigiit kingornussassaat. Ukiut 70 sinnerlugit dronningiuvoq, inuusoqalunilu dronninginngorluni. Pisoq alianaqaaq. Just to come and pay my respects, I Maanngarpunga ataqqininneq takutinniarlugu, soorunami Tuluit Nunaanni innuttaassuseqarpunga, dronninginilu taanna kisiat ilisarisimasutut ippara. Aqqusaarpassuaqarpoq, nuannersunit nuannerpallaanngitsunut, taamaakkaluartoq inuuninnut nunannullu tunngavileeqataanikuuvoq. Ukiunimi 70-ini dronningiusimasoq Tuluit Nunaata avataani aamma ataqqiniarneqarlunilu toqunera aliasuutigineqarpoq. Nunani tamalaani ataqqinninneq takutinniarlugu ileqqulersoriaatsit assigiinngimmata eqqaaniaanerit ilaat alutornartoqarput. Assersuutigalugu New Zealandimi ileqqutoqaq haka atorlugu eqqaaniaasoqarpoq. New Yorkimi illorsuaq portusuuliaq tusaamaneqartoq Empire State Building dronningimik ataqqinninniarluni qullii sølviusut qalipaatilimmik aamma ikumatinneqarput. Israelimilu illoqarfiit pingaarnersaanni Tel Avivimi kommunip allaffiata qullii tuluit erfalasuanik takutitsipput. Brasiliami Rio de Janeiromi eqqaassutissaq tusaamasaq tuluit erfalasuata qalipaataanik aamma saqqarneqarsimavoq. Dronning Elizabeth aappaata toqunerata kingorna Tuluit Nunaat nutaamik kunngitaarportaaq. Taanna tassaavoq Prins Charlesitut siuliatigut ilisimasarput maanna kunngi Charlesinngortoq. Kunngi Charlesip nulia aamma taaguuteqalerpoq Queen Consort Camilla. Kunnginngortoq TV-kkut oqalugiassagami Londonimukarpoq. Innuttaminullu oqalugiassalluni oqalugiarfissaminut takkukkami misiginneqataasorpassuarnit ilassiorneqarluni. Kunngitut siullermeerluni innuttaminut oqalugiarami ima ilaatigut oqalugiarpoq. I speak to you today with feelings of profound sorrow. Aliasungaarlunga oqalugiarfigaassi. Ataqqinartorsuaq dronningi, anaanagaasasara, inuunini naavillugu isumataarfissaajuarpoq, uannut ilaquttannullu tamanut malugissaajuarluni. We owe her the most heartfelt debt. Charles kunngitut Londonimi arfininngorpat suaarutigineqassaaq. Kunngitullu niaqoruserneqarnera sapaatit akunneri imaluunniit qaammatit arlallit qaangiuppata aatsaat piumaarpoq. Nunatsinnut uteqqilluta kalaaleqatitsinnik nersualaarinnilaariarta. Immaqa eqqarsarputit sooruna. Aap, ullumimi tallimanngornerummat aallakaatitassiaq Kinamita maanna KNR TV-kkut arfineq-pingasunut isiginnaarsinnaavarput. Innuttaasummita nunaqqatigut kikkut aamma sooq nersualaarusussagaluarpaat. Atagu ilanngutassiaq takulaariartigu. Maani Nuup illoqarfittaani inuit ullumi naapitagut inunnik assigiinngitsunik nersualaarerusupput. Meeraqarfiga nersualaarsinnaavara. Paniga Ivalusik Kemsen. Suleqatiga Nielsina. Uarara. Ilaqarpugut suliaminut tunniusimalluinnartunik taakkualu nersorneqartariaqarput. Tassami KNR TV-p tallimanngornikkut aallakaatittaligaa Kinamita nersualaarinermut tunngavoq. Pulaartuusartut tupallatsillugit qujaniarfigalugit nersualaarneqartarput nuannarisaanik nipilersukkanik appisimaartoqartarluni. Ullumilu naapitagut uterfigeqqeriartigit. Tassami nersualaarusutatik pissuteqarlutik nersualaarpaat. Anaanaalluartuugami meeqqanut pingasunut paarilluaramigit nukittulluni tunniutiinnarnani. Mooses Tanaajup ataataminut nersualaarinninnini ima tunngavilersorpaa. Mercedituali pequtaa taava pisiniartaani taava tamatuma pequtaa. Taava annikikkaluamik taama oqarnerpunga. Martannguullu panini ima nersualaarpaa. Ukiup ataatsip ingerlanerani siumut aallapilornikuummat. Ja. Inuttut ingerlarsorluarnikuummat. Pininnallu aamma suleqatiminut nersualaarinini tunngavissaqartilluarpaa. Pikkorinnermut suliaminnut tassa ilisimaarinniarluni suleqataalluartarpoq. Nersualaarinninneq tamaanga killinngilaq, unnugumi arfineq-pingasunut maani aallakaatitsivimmiit toqqaannartumik Kinamita aallakaatinneqassaaq. Kimmernaq Kjeldsenip kina unnummut pulaartorissaneraa paaserusukkukku KNR TV malinnaaffigilluinnartariaqarpat. Taannali tikitsinnagu silassamik ilimasaarut tassuugu takutinneqassaaq, kingornalu tamassa aallakaateqqitaq takutinneqaqqissalluni. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani, Qanoruumi kingullermi nutaarsiassaatigut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.